Karano dek ilmu Allah mangko ka tahu aku. Seluruh nan awak tahu ko ilmu Allah. Kini nampaknyo awak nan tahu, seakan-akan awak tu nan Allah. Ha, ko kaji kan? Akal apo kubak tu? Karano dek ilmu Allah mangko ka tahu aku. Iko ambo berilmu ko, padahal ilmu ko dek ilmu Allah mangko ka tahu aku. Seakan-akan aku Allah. Seakan-akan. Seolah-olah. Karano ilmu nan ado dek awak, ilmu Allah, tapi bukan Allah. Kapo? Dinyatokan ilmunyo dek Allah. Seakan-akan. Hati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sirril wujud wa mursyidil maujud, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika wa qalbahu min jalalika wa lisanahu min lazizi khitabika. Puji dan syukur kapado Allah, Zat wajibatil wujud, yang telah mambari kito rahmat dan kurnia, sahinggo dengan itu kito bisa manyambah Allah. Tanpa ado nikmat dan rahmat Allah nan ado di kito, kito ndak bisa manyambah Allah. Kemudian dengan nikmat itu, kito diagiahnyo patunjuak. Patunjuak ko bahaso Arabnyo hidayah. Sahinggo kito badoa, "Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika, kama nawwartal arda binuri syamsika abada." Ya Allah, sinari ati kami dengan hidayah Engkau, sebagaimano Engkau manyinari bumi ini dengan cahaya matahari Engkau. Bakiro-kiro siang, lai tarang nampak dunia ko dek matoari. Kok diiduikan lampu, lai ado arti lampu. Kok ado na bulan, namonyo bulan kasiangan, lai jaleh cayo bulan tu. Bararti tarang sadonyo dek matoari. Jadi, mintak awak baa bumi ko ditarangi matoari, baitu lo hidayah tarangnyo di dalam kalbu awak. Kalau hidayah ko lah manerangi hati atau kalbu awak, mangko awak ko di ateh dunia ko sebatas untuak persiapan menuju bajalan. Jadi, kalau urang bersiap ko, pemikirannyo nan paling banyak untuak ka jalan sajo nyo. Ndak banyak nan lain dah. A, persiapan jalan kito, yaitunyo ka mati. Pasti urang ka bajalan, inyo bersiap untuak bajalan tu. Sahinggo pemikirannyo banyak untuak ka jalan tu, apo persiapannyo. Tu tando urang ka bajalan. Jadi, awak seluruhnyo ko ka bajalan. Jadi, persiapan awak untuak bajalan ko, ikolah ilmu dan amal. Pemikiran kito ndak banyak ka nan lain dah. Hanyo fokus kama rancana kito ka bajalan. Jadi, kalau kito bajalan, ndak dipikian untuak apo nan persiapan di jalan, ikolah namonyo urang sio-sio dalam bajalan. A, perjalanan kito tu mah, iduik bakahandak mati, sudah mati pindah ka alam barzakh. Bara lamonyo sampai dunia kiamaik. Lah kiamaik dunia pindah ka alam mahsyar. Dari alam mahsyar mangko alam hisab. Dari alam hisab taruih ka alam mizan. Dari alam mizan taruih ka alam sirat. Alam sirat tu mandaki 1000 tahun, mandata 1000 tahun, manurun 1000 tahun. Mako panantuan sarugo jo narako. Baitu jauah jalan nan ka ditampuah. Cubo bayangkan. Jadi, nikmat Allah nan diagiahkan kapado awak, lai mangaji awak, iko maingek-ingekan untuak jalan nan ka ditampuah tu. Ko maingek-ingek. Kalau indak mangaji awak lai, di siko awak mangko lupo. Lupo awak ka bajalan, sainggo persiapan indak ado, wakatu lah tibo. Ah, barati kito lupo ka bajalan, waktu bajalan alah tibo, persiapan alun ado. Nan bajalan tu wajib. Ndak dapek indak, kullu nafsin zaikatul maut. Tu ciek. Jadi, ubek, kalau lah jauah kito dengan Rasulullah, mangko salalu kito acok-acok mangaji dengan waris Rasulullah. Itulah nan ka maingek-ingekan ka Tuhan jo ka Rasul. Urang nan ingek kapado Allah, pasti inyo mamikian ka bajalan, namonyo kematian. Tapi, kalau lah ranggang kito jo kaji, maranggang kito jo guru, ai siek. Domba nan ka ditangkok dek serigala tu nan mamancia-mancia. Indak nan bakumpua-bakumpua doh. Ndak ado bakumpua jo guru, ndak ado bakumpua mangaji, mamancia-mancia sorang. Itu nan ka ditangkok dek serigala. Karano apo? Nan maingek-ingekan ka dakek domba nan sikua ko ndak ado kuaso ado serigala di tangah padang tu. Inyo makan je nyo, ndak nyo caliak kiri kanan. Tapi kalau bakumpuanyo banyak maingekan, ati-ati, serigala banyak di siko. Dan serigala tu indak lo lanteh angannyo mancaliak domba banyak bakumpua tu. Jadi kesimpulannyo baa? Dajjal ko lah ampia mulai kalua. Sabanta lai Yakjuj dan Makjuj akan bertebaran. Itu ibaratkan serigala. Mangko bakumpua kito dalam satu majelis, ingek-ingek kaji tu. Ah, itulah orang yang taguah. Syukur kito kapado Allah, lai dibari izin dek Allah kito selalu mangaji. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad di dalam memperjuangkan Islam, berbagai macam liku-liku ka dakek baliau. Kalau andaikan kito manusia biaso, mungkin ndak talok berjuang seperti Nabi. Tibo di Taif ado namonyo Masjid Kuk. Arti Masjid Kuk tu masjid pergelangan tangan. Di sinan masih ado manjadi saksi batu gadang di ateh bukik. Itu ka dijatuahan ka Nabi dari sinan. Sahinggo sampai kini batu ko seperti iko. Ukuran jatuah, talatak sajo takah ko. Nabi tidua di bawah, yang manjadi banta Nabi ko pergelangan tangan. Sahinggo dibuek di sinan namonyo Masjid Kuk, Masjid Pergelangan Tangan. Nabi di sinan mencari perlindungan, tapi kenyataannyo sebaliknyo. Nabi dihujani dengan batu, mako badarah wajah Nabi, maleleh darahnyo sampai ka tumik Nabi. Zaid bin Harisah, anak angkek Nabi, itu sampai tangga gigi mahadangi Nabi takah ko. Jan sampai Nabi digado, abih ko dek batu. Tu Zaid bin Harisah. Jadi, para sahabat tu lebih cinta kapado Nabi daripado dirinyo sandiri. Sahinggo badarah Nabi. Di situlah malaikat Jibril turun. "Ya Muhammad, engkau kan ada doa yang mustajab. Tolong engkau baca sekarang ini. Tolong baco kini. Ambo angkek nagari Taif ka langik, tibo di langik ambo puta, ambo hancuakan baliak ka bumi." Abih seluruh rakyatnya diganti nanti dengan umat yang baru. "Indak, wahai Jibril. Tapi engkau sudah bermandikan darah, ya Muhammad, walaupun mati, doa ini tidak bakal aku baca." Jadi doa tu untuak apo dek angkau, ya Muhammad? Samantaro engkau lah bermandikan darah, doa ini sengaja aku simpan, wahai Jibril. Untuk apa? Untuk umatku nanti di hari kiamat, supaya mereka banyak masuk ke dalam surga. Cubo bayangkan Nabi. Supayo awak masuak sarugo, baliau relakan bermandikan darah dan bertaburan air mata. Itu seluruhnyo memperjuangkan umat awak. Itu Nabi. Jadi awak selaku umat kini tingga mamaliharo dan banyak-banyak bersalawat kapado Nabi. Itu. Hadirin wal hadirat di dalam pengajian dihormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun a'yan karajiah, tubuah aku nan kasa. Barati ko nan nampak kini. Dicaliak nampak, di awai taraso ko. A'yan kharajiah tu artinyo ain nan sabalah kalua. Ko nan sabalah kalua. Tu ain kharajiah, ain nan sabalah kalua. Ko banamo tubuah nan kasa. Nan kasa ko baa dicaliak nampak bantuaknyo, di awai taraso. Akuah. Yo, kalau nak maawai, awai lo lah badan awak, jan badan ambo lo nan diawai. Nah, awai lo badan awak. Kalau nak mancubo, ha, taraso. Tubuah nan kasa ko lai badagiang? Tanah tu. Lai baurek? Lai taraso urek raso, eh? Angin tu. Lai ado batulang? Aia. Lai ado badarah? Lai. Api. Atu sado itu. Tubuah nan kasa namo. A'yan sabitah tubuah aku nan aluih. Dari a'yan sabitah tu lah mangko jadi tubuah nan kasa. Namuah e tumbuah nan aluih. Ain sabitah ko apo? Ain nan tatauk. Ain nan tatauk ko apo? Inyo datang dari Allah, kumbali ka Allah. Ndak ado nyo mati dah. Ndak ado nyo dikubua dah. Kumbali tatauk. Jadi, tubuah nan aluih di siko ko apo? Ndak nampak dipandang dek mato. Tu mangko banamo tubuah nan aluih. Tapi maliputi sakalian tubuah nan kasa. Di awai nan iduik lai taraso. Ditokok lai taraso. Di iko digesek lai taraso. Yang marasokan sakik jo sanang tadi, saluruah nan taraso sakalian tubuah, itu tubuah nan aluih maliputi tubuah nan kasa. Di tubuah nan aluih itulah nyatonyo sipaik Allah. Babakeh di tubuah nan kasa, nyatoe di tubuah nan aluih, babakeh di tubuah nan kasa. Nan bakeh e baa? Kok banamo basar, babakeh tibo di mato, maliek namo e. Kok banamo samak, babakeh tibo di talingo, mandanga namo e. Tampek nyato e di ma? Di tubuah nan aluih atau a'yan sabitah, maliputi sakalian tubuah nan kasa. Itu. Si wujud an itu nan manjadi rohnyo. Mangko ka iduik diri ko dek karano sipaik Allah banamo si wujud am. Mangkonyo bahayat, iduiknyo. Mangkonyo bailmu, tahu e. Lah, yang si wujud am ko tujuah. Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, itu nan manjadi nyawa a'yan sabitah tu. Jadi, nampaknyo a'yan sabitah ko ndak lo iduik doh. A'yan karajiah indak lo iduik doh. A'yan sabitah ko ibaraik camin. A'yan karajiah ko ibaraik bingkai camin. Sipaik Allah nan nyato tu ibaraikkan bayang-bayang di dalam camin. Allah tu diibaraikkan urang nan bacamin. Jadi, nan bingkai camin jo camin ko, ndak ado apo-apo doh. Nan manjadi nyawa mangko iduik a'yan sabitah ko tadi, iko karano sipaik Tuhan. Iduik a'yan sabitah manggarik lo tubuah nan kasa, babakeh di tubuah. Itu. Tapi dek karano nyato sipaik Allah ko di a'yan sabitah ko, seakan-akan, seakan-akan si wujud am itu nan sebenarnya diri aku. Seakan-akan. Ibaraik bayang-bayang ndak bisa dipisahan jo tampek bayang-bayang, seolah nan bayang-bayang tu nan tampek tu. Bacamin kito dakek kaco, sadang bacamin tu ndak bisa dipisahan bayang-bayang kito di dalam camin tu jo camin ko. Seakan-akan nan bayang-bayang kito tu nan sabana camin. Seakan-akan, ko hati-hati. Barati seolah-olah sipaik Allah tu nan awak. Tapi yang sabananyo indak. Nan sipaik Allah tu nan nyato ka dakek awak, bukan awak. Ko hati-hati. Ko lah banyak kayu sasek nan kalua kini ko mah tadanga-tadanga, tapaso dipelok kini saketek. Ko hati-hati awak. Urang lah banyak kaji manjadi Tuhan kini. Barati induak itu Tuhan punyo induak. Aku hati-hati. Lah, seakan-akan sipaik Allah itu nan sabana-bana diri aku. Seakan-akan. Jadi, seolah-olah sipaik Allah tu nan awak. Ulang baliak, seolah-olah, seakan-akan. Aku hati-hati pangka seakan-akan. Karano nan nyato jo tampek nyato ndak bisa dipisahan. Manih gulo dengan aia ndak bisa dipisahan. Seolah-olah nan manih itu aia, seolah-olah. Bukan sabananyo. Nan manih tu apo? Gulo. Ndak aia lah. Tapi kalau ndak bisa dipisahkan manih dengan aia, seakan-akan aia ko nan sabana gulo. Seakan-akan, bukan sabananyo. Lah, kalau sabananyo sipaik Tuhan ko nan awak, nan sipaik ndak bacarai jo Zaid. Bararti bisa-bisa awak manjadi itu. Hati-hati. Az-zatu wa sifatu wahid. Kalau kito nan sipaik Tuhan, nan sipaik ko bari zat, tu urang lah manjadi itu. Apo tadi? Nyo seakan-akan. Bararti seakan-akan di siko baa? Karano kusuaknyo Muhammad mamandang kapado Allah, mako lupo dirinyo nan mamandang, seolah-olah inyo ko ndak ado. Allah bana nan adonyo, seolah-olah. Ko hati-hati mawai kaji ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Ko kaji tarikaik ko hati-hati saketek, kito samo bajalan di tapi tabiang. Langkah salangkah, kalau ndak hati-hati, tajun tibo ka bawah. Kalau indak bajalan awak, ndak lo tibo ka alamaik. Ai ko, seakan-akan. Baa mangko baitu? Karano dek ilmu Allah mangko ka tahu aku. Saluruah nan awak tahu ko ilmu Allah. Kini nampaknyo awak nan tahu, seakan-akan awak tu nan Allah. Ha, ko kaji, eh? Akal apo kubak tu? Karano dek ilmu Allah mangko ka tahu aku. Iko ambo berilmu ko, padahal ilmu ko dek ilmu Allah mangko ka tahu aku. Seakan-akan aku Allah. Seakan-akan. Seolah-olah. Karano ilmu nan ado dek awak, ilmu Allah, tapi bukan Allah. Kapo? Dinyatokan ilmunyo dek Allah. Seakan-akan. Hati-hati. Karano dek kudrat Allah mangko kuaso aku. Dek iradat Allah mangko bakahandak aku. Dek sama Allah mangko mandanga aku. Dek basar Allah mangko maliek aku. Dek kalam Allah mangko bakato aku. Tiado dayo aku untuak manolak nan jahek, tiado dayo aku untuak maelo nan baiak. Nan jahek ndak talok dek awak manulak doh, nan baiak ndak talok dek awak maegang doh. Tiado kekuatan daripado aku, malainkan dengan Allah samato-mato. La haula wala quwata illa bil-, indak ado dayo manolak nan jahek, indak ado upayo manolak nan jahek, indak ado dayo untuak maelo nan baiak. La haula wala quwata illa bil-, malainkan dengan Allah samato-mato. Jadi, kok tatolak, Allah nan manulak. Kok diangkek, Allah nan maangkek. Kok dijauahan, Allah nan manjauahan. Padahal nan tubuahnyo nampak awak seakan-akan, nan hakikaik awak ko sipaik Tuhan tu, seakan-akan. Padahal indak, sipaik nan nyato, bukan itu sipaik nan bakarajo. Itu. Karano bahwasonyo sakalian kalakuan yang terbit daripado aku, yaitu kalakuan Allah jua. Ka babayo tu. Tarabik daripado aku, yaitu kalakuan Allah jua. Baa mangko kalakuan Allah? Karano piia kito ko perbuatan Allah adalah perbuatan awak piia, piia dek Allah. Rahasio dek Allah, zat Allah rahasio di kito. Sipaik dek Allah, nyawa di kito. Asma dek Allah, batin di kito. Kalau af'al dek Allah, tubuah dek kito. Karena perbuatan yang terbit daripado aku, kelakuan Allah jua. Jadi, sakatiko urang manunjuak camin, lah bayang-bayang tu nan sabana camin. Seakan-akan. Alah, ko pangka. Baa mangko baitu? Karano Allah mangatokan, "Wa ma ramaita iz ramaita, walakinnallaha rama." Tidak melempar Muhammad seketika engkau melempar, tapi Allah yang melempar. Nan mangado sakatiko itu sia? Muhammad. Sia nan mangado? Muhammad. Tapi Allah mangecek ka dakek Muhammad ko apo? Tidak melempar engkau, ya Muhammad, seketika engkau melempar, tapi Allah yang melempar. Lah jaleh Nabi mangado, nan kecek Allah, sia nan mangado? Allah. Kan babayo tu, ah. Nan mangado Muhammadnyo. Tapi nan kecek Allah baa? "Wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama." Tidak melempar engkau seketika engkau melempar, ya Muhammad, tapi Allah yang melempar. Sanyato-nyato tu tangan Nabi nan mangaduan, tapi Allah mangatokan Allah yang melempar. Apokah Muhammad tu Allah? Indak. A kaji e, karano sipaik yang nyato di Muhammad ko sipaik Allah. Kudaraik nan ado di Muhammad, kudaraik Allah. Ilmu yang ado di Muhammad, ilmu Allah. Iradat yang ado di Muhammad, iradat Allah. Jadi, lanyak Muhammad nyato Allah. Itu nan dibaco dek Allah. Bukan Muhammad tu nan Allah. Ha, ko hati-hati ya, pangka kaji apo tadi? Seakan, ha, ko tolong didanga. Pangka kaji tolong danga tadi. Seakan-akan. Wah. Lah, seolah-olah nan sabana awak ko sipaik Allah. Seolah-olah. Sahinggo Allah tu bana yang manyaksikan. "Wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama." Tidak melempar engkau seketika engkau melempar, tapi Allah yang melempar. Padahal nan mangado sia? Awak. Tapi kecek Allah nan malempar sia? Allah. Apokoh awak Allah? Jadi, seakan-akan awak nan sipaik Allah. Tapi nan sabananyo apo? Sipaik Allah tu nyato dek awak, jo sipaik nan nyato tu lah untuak berbuat dan seluruhnyo. Ha, ko ah. Lah. Jadi awak ko af'al Allah, bukan Allah. Perbuatan Allah, bukan Allah. Umah ko perbuatan sia ko? Perbuatan tu tukang. Umah tu tukang. Ha? Umah ko perbuatan tukang dibuek dek tu, apa? Umah tu tukang. Ah, umah tu nyo. Perbuatan tu tukang. Apobilo oto dibawo dek awak mangko manggarik, oto perbuatan urang nan tukang bawo. Tapi baa, urang tu nan oto. Tapi sakatiko oto bajalan, lai bajalan urang. Mau tibo lai di sinan kan yo. Ah, tapi baa, urang tu nan oto tu. Pi ado urang tu di sinan pun indak? Ado. Jadi, sakatiko mangado nan kecek Allah, Allah nan mangado. Kanapo? Sipaik Allah tu nyato dek Muhammad, jo sipaik Allah tu lah Muhammad, sainggo Allah mangecekkan, "Tidak melempar engkau, tapi Aku yang melempar." Aku yang melempar ko apo? Sipaik Allah nan nyato di Muhammad. Ah, tu, Bang. Itu sakatiko gulo mangecekkan aia ko manih, aia manih, nan sabananyo apo? Manih gulo nan nyato dakek aia tu nan taminum dek awak, mangko banamo aia manih. Bukan aia ko nan manih, tapi gulo nan manih. Bukan awak nan Tuhan, tapi sipaik Tuhan tu nyato di awak, sipaik tu nan disabuik dek Tuhan nan bakarajo. Barati kesimpulannyo awak ko mati. Awak ko ndak ado, indak pandai, Allah nan pandai. Ah, itu tu. Lah, jadi dalam manyurah kaji ko, iko ati-ati kito. Kemudian, "Ma kanu liyu'minu illa ayyasha Allah." Tidak ado mereka itu bagi bahwa beriman mereka, melainkan bahwa menghendaki oleh Allah. Awak ka lai beriman ndak? Ka lai. Iman awak ko ndak ko awak ko doh ko. Dek kehendak Allah lo nyo mangko bisa awak beriman. Ah, bayangkanlah. Itu mangko beriman tu artinyo picayo dengan Allah. Indak picayo kapado Allah doh. Percaya dengan Allah. Kalau ndak jo Allah, kito ndak bisa lo beriman doh. Jan disakoan ambo beriman kapado Allah. Kalau ndak jo Allah, kito ndak ka bisa beriman kapado Allah. Jadi, kito beriman ko kehendak Allah. Itu mangko urang tasawuf, berang ko kurang dek inyo. Tu mangko dalam sipaik roh tamais, ado namonyo paberang. Baa mangko kurang berak? Urang ko ndak dapek patunjuak doh, takah iko doh. Indak dikehendaki dek Allah nyo dapek patunjuak doh. Abih. Pulang di tampek e. Baa mangko pareman candu minum tuak, ndak amuah nyo sumbayang doh. Baa tun? Ko ma dalie, "Wa ma tasyauna illa an yasya Allah." "Ma kanu liyu'minu illa an yasya Allah." Tidak beriman mereka itu kecuali bahwa Allah yang menghendaki. Berarti awak kini lai beriman ko kahandak Allah. Kalau ndak Allah menghendaki, kito ndak pandai beriman doh. Baa mangko urang nan sabagian ndak beriman, ndak ado kahandak Allah doh. Abih. Duduak di sinan. Jadi memang kalau kaji tasawuf ko arti kaji mambarasiahan diri, barasiah hati. Tu mangko Nabi dilundah ne dek urang. Caliak. Oh, angku ya. Mudah-mudahan dapek hidayah. Kok aia ludah batamu, awak diludah ne jadi, yolah. Batamu sabanta tu, ndak ka bara gitu doh. Iko bakumpua-kumpuan. Lah sajam lamo ai. Nan jadiah jo nan pakek lah bakumpua, banyak nan pakek. Bau ne tujuah bukik sambilan pulau. Abah transfer tu dari ateh ka Nabi. Tuh. Mamuncuang itu panuah. Alunnyo tibo Nabi di pacik, muncuang takuik kalua. Bantuak bota, bantuak pipi itu tukang buang. Tangkah baruak mamakan piawai. Abah tahan tu. Tibo Nabi. Abah mutahan sado itu. Bakeh kio kati. Iko awak kadang-kadang maludah jo urang, dumah lah tasingguang awak. Ko lah lain lo si anu nampak e ko ah. Ditunggu-tunggu e nah, wadai manyapu di teras mangko maludah e. Ah, kama pai e tu? Urang maludah di umah e nyo, awak manyapu di laman umah awak lo. Abah mangko tasingguang awak. Nabi inyo na nan kanai ludahan. Ah, kecek Nabi, mudah-mudahan engkau dapek hidayah. Kalau di zaman kini, pasti mangecek Nabi ko bodoh. Baa mangko ndak ado berang dek Nabi, sipaik berang di ati tu lah dibarasiahan dek kaji nan tadi. Ndak ado lai. Dan ciek lai Nabi nan dipandang e, urang tu di indak tau e sia inyo. Tu mangko takah ko karajo e. Kok tau e sia Nabi, indak amuah nyo takah tu doh. Barati urang tu di indak tau e. Lalu sakali lai tuju urang e bau, aia ludah e samo jo bau ne. Apa tigo kali e ditunggu bana dek Nabi lai. Batua, lupo e ko nak. Nan biaso siko e ko. Ko dulu jatuah dek bang lah. Caliak dek Nabi. Eh. Aduh, eleh baca ruai. Biaso inyo maludah awak siko, kini ndak ado. Ah, tanyo dek Nabi umah urang. Oh, Pak, Pak. Iyo. Langganan ambo di siko ko, di ma ko? Oh, nyo sakik. Oh, sakik, eh? Iyo. Di ma rumah, eh? Tu di balakang rumah si anu. Dakek sampiang sinan tu, situ rumah. Oh, situ rumah. Ayo, ni. Pulang Nabi dari musajik, tibo di rumah, "Ya Khadijah, tolong kumpuan makanan lamak lah. Ambo mancaliak kawan ambo sakik." Lah pai Nabi ka sinan. Tibo di rumah, ditokok pintu, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Nyo anok je. Nyo nan ka manjawab salam tu urang Islam. Samantaro kedudukan pemuda ko wakatu itu indak Islam doh. Jadi awak ado lo awak ndak ado manjawab salam tu doh. Dijawab dek awak, kalau awak tu indak. Samo jo urang nan sakik dalam tu doh. Kalau dek awak manjawab ndak. Baa mangko dijawab? Sakik lo awak ndak? Ndak. Ah, berarti satiok urang mambaco salam, jawab ndak. Urang ko ndak manjawab doh. Malahan inyo mangecek masuak Nabi, "Ya Muhammad, jan dipulangan baliak kini. Ambo sadang sakik. Kok mamulang baliak, tunggu ambo sehat dahulu." Duduak Nabi, "Kedatangan ambo kamari ndak mamulang baliak doh, wahai sahabatku. Lah ambo tunggu-tunggu pakirim angkau sajak tadi tampek nan patang. Indak juo doh jatuah-jatuah aia ludah angkau ka dakek kapalo ambo. Batanyo ambo ka rumah sabalah, kironyo angkau sakik. Dek angkau sakik lah mangko ambo caliak kamari. Ko mah pambawoan ambo sangenek. Makanlah, untuang-untuang capek cegak angkau. Bisa lo kito balangganan baliak. Makan." Alun tadakik makan duduaknyo, "Ya Muhammad, kalau begini cara akhlakmu, sekarang saya akui kamu Nabi. Abu Jahal yang pesuruhku, ya Muhammad, belum pernah menjengukku satu kali pun ke sini. Tapi engkau orang yang aku aniaya. Engkau orang yang aku zalimi. Tapi engkau duluan melihatku ke sini. Mulai saat sekarang ini, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Masuak Islam pemuda ko tadi karano kebersihan hati Nabi. Itu sia nan ka mandapek, yang bisa mengikuti itu adalah orang yang bertasawuf. Kalau tanpa dengan tasawuf, itu ndak bisa orang menerima hati yang seperti itu. Itu tasawuf. Tasawuf tu artinyo mambarasihan. Larinyo kapado akhlak. Itu tasawuf. Jadi, kalau dicaliak kaji tu, kehendak apo yang diperbuat itu kehendak Allah. Tidak bisa bergerak tanpa dengan Allah. Beriman pun kito ndak ka bisa beriman kalau ndak dikehendaki Allah. Jadi, nampaknyo kito beriman ko ndak lo buliah bangga. Ndak lo buliah mamanggak-manggak, karano itu karano kehendak Allah. Oh, diajak urang di awak ndak namuah, kito ndak buliah berang. Karena Allah tidak menghendaki. Cubo caliakan, bara ka sayang Abu Thalib kapado Nabi. Sajak umua 8 taun Nabi dikasuah dek Abu Thalib. Apo nan dimakan dek Abu Thalib itu dimakan dek Nabi. Sayang Abu Thalib ka Nabi labiah daripado anak kanduang e. Sampai-sampai manyarahan bakarajo Nabi ka dakek Siti Khadijah, namo Nabi ko Al-Amin, itu Abu Thalib. Kalau ado urang ka mawai Nabi, Abu Thalib pasang badan dahulu, "Tolong langkahan mayik ambo dulu, mako bisa kalian ka batamu jo anak ambo." Baitu sayang Abu Thalib ka Nabi. Lahia Ali, Ali indak ditagahkan masuak Islam, masuaklah. Lah baitu sayang Abu Thalib ka Nabi, manolong parjuangan Nabi, tapi kecek Abu Thalib, "Baa, ko sayang apak ka dakek angkau nak, bialah apak relakan tubuah manjadi bangkai, daripado angkau diawai dek urang kafir Quraisy. Tapi kok mangikuik Islam agamo angkau nak, iyo alun." Cubo bayangkan. Kalau ndak ado kehendak Allah, Nabi ndak pernah bagi ka apak e. Apo nan dimakan Abu Thalib, dimakan jo dek Nabi. Nabi ndak pernah mamusuhi Abu Thalib. Tapi Abu Thalib tidak pernah mengucapkan syahadat. Sahinggo dek sayang Nabi baa, sakaratul maut Abu Thalib, ndak mungkin nyo bisa bergerak lai, api ka mati, sadang tangango muluiknyo, diludahan dek Nabi muncuang Abu Thalib tu. Inyo kaluaan baliak sadang sakaratul maut. Diludahan dek Nabi, kalua ka baliak. Ludah baliak, kaluanyo sadang mangalua tu, rasonyo mati. Tujuan Nabi apo? Kok taminum juzuak tubuah Nabi ka dalam tubuah bapak ko, kok sagan jo nanti narako mamakan Abu Thalib. Tapi ndak ado kehendak Allah, lah sakaratul maut nyo campak jo aia lidah tu. Baitu kalau ndak ado kehendak Allah. Jadi, nan kito ibu bapak ndak bisa memaksakan sesuatu. Iyo tu. Lah. Tu mangko sampai mangaji kito di suatu surau, barampok urang sakaliliang tu, seorang ulama atau ustad. Tu ndak paralu lo dibangih-bangihan. Ndak paralu lo seorang buya, seorang ungku, ah, caliak urang tu ah, ndak paralu. Kanapo seperti itu? Kehendak Allah tu ndak ado ka dakek inyo. Jadi, banyak lo urang ni ndak amuah mangaji, urang tu dek sayang ka dakek urang mangaji. Supayo ijan batandiang-tandiang jo awak bisuak inyo masuak sarugo. Sabab narako tu panuah daulu. Lah panuah narako tu ndak tamuek lai. Awak indak jo taimbau doh, masuak ka sarugo lai. Tapi kalau banyak lo urang dapek hidayah beko, tantu buliah jadi jo awak beko saingan e. Kiro awak nan tamasuak dalam narako tu bakah. Jadi, dengan banyaknyo urang ndak amuah mangaji, itu tando sayang ka dakek urang mangaji. Bialah kami jo dulu mamadek-madek narako ko, bisuak masuak jolah ka sarugo lai kecek ka dakek awak. Kana lo awak bangih ka inyo, inyo lah sayang ka awak. Nah, kana awak bangih ka dakek urang marampok. Kana lo bangih awak ka dakek urang bajudi. Kana lo bangih awak ka dakek urang ndak amuah sumbayang. Kanapo? Inyo lah sayang ka awak. Bialah inyo relakan diri mamadek narako tu, nan pokok awak masuak sarugo. Manga berang awak ka inyo? Tapi, kalau keluarga awak, perjuangan awak, anak awak, murid awak, ayo sayang lo awak. Atu mangko bangih awak kalau inyo ndak sumbayang. Tu mangko berang awak kalau inyo babuek buruak. Karano baa? Inyo bahagian awak. Nah, jadi kito di pesantren ko, walaupun sacaro zahir tubuah kito nan bakarajo, tapi nan hakikaiknyo Allah Ta'ala. Kalau Allah mangatokan kun, mangaji di pondok ko, rami pondok ko, ndak ado sorang jo nan ka mamatahan. Tapi kalau Allah mantakadiakan kun, habis pondok ko, ndak ado sorang jo nan ka manandakan. Jadi tugas awak sabagai tubuah nan kasa ko, umaik Nabi, berjuang. Di dalam perjuangan itu, hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sadonyo. Pulangan kapado Allah. Kekuatan kito ndak ado. Tu mangko awak ibu bapak di pesantren ko, mangaji di siko anak santri, tando Allah mantakadiakan di siko. Kalau inyo nan ndak kalua, barati tu lo takadia Allah ka dakek e. Nyampang e pai tajadi karajo nan buruak, memang inyo tamasuak urang nan digaliciakkan dari hidayah Allah Ta'ala. Itu tu. Tapi kalau dek awak tetap berdoa, baa supayo banyak jo urang ko dapek hidayah. Nabi tu tetap jo berjuang, padahal Nabi tu lah tahu sia urang nan ka diagiah patunjuak. Mano sajo nan manjadi sahabat Nabi, Nabi lah tahu. Tapi baa mangko baparang jo Nabi? Baa mangko berjuang jo Nabi? Itu namonyo jihad fi sabilillah. Berjuang di jalan Allah. Sabananyo Nabi itu lah tahu. Mo kecek Allah ka Nabi, "Andaikan engkau sendiri berperang, ya Muhammad, engkau tetap menang. Sebab Allah bersamamu." Baa mangko dibawonyo sahabat dek Nabi, supayo dapek lo pahalo jihad dek sahabat. Itu. Jadi, awak di dalam mangaji ko, di sinanlah kito mangkaji tentang tauhid. Nan tauhid, "Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah." Tidak menghendaki kamu kecuali bahwa menghendaki oleh Allah. Nan kahandak awak dak ka bisa doh tanpa Allah yang menghendaki. Hanyo masuaklah kito dalam kehendak Allah, insya Allah aman. Masuak dalam kahandak Allah. Kini Allah menghendaki kito mangaji, ko kahandak Allah. Ndak ado di santiang guru, ndak ado di hebat guru, tapi iko kehendak Allah. Dapek kaji awak, itu kehendak Allah. Kaji tu kaitu jo nyo, tapi awak namuah jo pai mangaji, itu kehendak Allah. Basyukurlah awak masuak dalam kahandak Allah. Allah yang menghendaki. Kini 1448 Hijriah. Ndak ado baganti-ganti hari ko doh, taruih manaruih. Maso ko ndak lo panah baranti doh, taruih. Tapi suatu saat nanti, seluruh alam ko pudar. Maso ko ganti baganti. Di sikolah kito badoa, hidayah Allah ko tatap di dalam diri awak. Tatap di dalam jiwa awak. Lah, tatap di dalam jiwa, tatap di dalam diri, ikolah doa kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jihad ko paralu. Wahai bapak, wahai ibu, mangajilah. Wahai kito, tetap beribadah, tu jihad. Mangajak tu jihad. Tapi seluruhnyo apo? Keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu seluruhnyo. Tapi nan paralu isi kaji tadi, cubo danga baliak. Lah. Seakan-akan, lah, seakan-akan sipaik Tuhan tu nan kito. Seakan-akan, seolah-olah. Karano dek kudarat Allah mangko kuaso awak, dek iradat Allah mangko bakandak awak. Ndak bisa kalau ndak jo Allah, seolah-olah awak nan sipaik Allah tu. Kalau lah awak sipaik Allah, seolah-olah awak nan Tuhan tu. Tapi bukan awak, hanyo awak ko tampek nyato sipaik Allah. Itu. Jadi nan camin ko tampek nyato bayang-bayang urang bacamin. Bukan bayang-bayang tu nan camin. Tapi dia ndak bisa dipisahan, seakan-akan bayang-bayang tu lah nan sabana camin. Seolah-olah. Sipaik Allah tu nan seolah-olah awak. Karano awak jo sipaik tu ndak bisa bacarai. Atau kaji. Tolong diresekan ka diri ko. Ako sangenek-sangenek alanyap, ako nan Tuhan. Lah jaleh tahu dek iko, atu Tuhan lo, lah duo tu mah. Iko ciek, Tuhan ciek, atu nan sirik. Nyo nan Tuhan tu ndak ado pakai iko ge dah. Tuhan bana je nyo, atu nan tauhid. Jadi awak jan sirik, awak tauhid. Jadi nan tauhid ko apo ndak tahu dek iko dah. Ndak ado disabuik iko ko dah. Tuhan bana je nyo, ndak ado dibaco. Tu nan tauhid. Pilih tahu ko nan Tuhan, iko ciek, Tuhan ciek, bara tu? Duo, atu nan sirik, nan sirik tu kafir zindik. Itu. Yo, kalau jo Tuhan tu ndak ado pakai iko lo, Tuhan je. Arasualah dek awak jo sacaro hakikat. Itulah kaji kito. Mudah-mudahan kaji ko bisa maresiakan ka dalam diri awak. Iko ubek di awak ko. Ubek mambarasiahan ati. Ubek supayo awak jan urang tapanciang emosi. Iko ubek e. Iko ubek e ko. Lah ka berang awak ka dakek urang tu, akana kaji ko. Garak Allah, garak aku. Barati baa? Allah nan manggarak, hanyo nasihat nan ado nyo. Di pondok ko takah kona, Mano namuah mangaji, mangaji, mano indak namuah mangaji, ah, barati nyo pai. Lah itu lo kahandak Allah tu ajo lai. Tapi nan jihad awak harus ado. Ah, jihad. Nasihat tu jihad tu. Pelok lelok jihad tu. Gadang pahalo e. Tapi barana kito manasihati, kalau indak kecek Allah, hukumnyo beko indak. Kalau iyo kecek Allah, abih masuak kito di dalam tu dek. Jan dilawan gerakan Allah. Iko Allah mangecekkan indak, awak nak iyo jo, malawan Tuhan namonyo tu. Sadangkan kudrat Allah, kudrat aku, awak ndak bisa bakudrat sorang. Nah, itu caro e. Jadi masuak jo kito dalam kehendak Allah tu. Mungkin rasio Allah ado di balik itu. Tu jo sado e dawaknyo. Jan dipasuang kehendak. Kalau indak mancaliak dunia ko, sakik wadai. Cubolah pai kalua. Aurek babukaan, ambuik nan batutuik, langan bacaliakan, sumbayang urang nyo indak. Ah, kalau indak jo kaji ambiak e, ah, baa pabuik awak. Tapi tolong jo kaji. Memang takah tu kahandak Allah. Karano Allah bajanji panuah narako sarugo indak. Sampai ka sinan. Memang tingkai ko lah Allah. Tu mangko sampai. Lah, danga. Kalau kita membenci bagi orang yang tidak hafal Quran, berarti Tuhan kita Quran, bukan Allah. Kalau kita mencela bagi orang yang berbuat maksiat, berarti Tuhan kito maksiat, bukan Allah. Kalau kito mancaci bagi urang nan indak ado Islam, berarti Tuhan kito indak Islam, bukan Allah. Tapi seluruhnyo Allah yang menjadikan, itulah nan Allah. Mukasuiknyo apo? Letakkan keredaan kito di seluruhnyo, kalau memang batuhan kito kapado Allah. Sebab seluruh nan ado ko nan mambuek Allah. Ado maliang. Ado maliang. Di sinan sifat jalal nan bakarajo. Allah memutuskan urang ko seperti iko. Cukuik kito indak sato di dalam itu, alah. Kito indak batuhan ka itu doh, kito batuhan ka Allah. Itu sajo. Jadi memang ilmu tasawuf ko guno e untuk mahancuakan amarah nan ado di dalam tubuah. Jadi peluang untuk amarah tu ndak ado. Karano wak mulai ka amarah, wak lah dikembalian kapado Allah. Memang itu kahandak Allah. Habis. Iko nan kaji sabananyo, kaji diri. Kalau ndak, beko stroke awak deh. Naiak darah awak deh. Karano lupo kito ka Allah. Tapi kalau takana Allah dek awak, lah itu kahandak Allah. Ndak ado kito naiak darah. Allah nan mambuek itu. Habis, pulang ka Allah. Karano nyawa nan ado dek itu Allah nan punyo dek awak. Oh, ado nan kandak awak mambarantas, kalau indak kecek Allah, ndak je lah. Untuak macam ni urang demo-demo. Ini nampak urang demo banyak. Ado nan kanai, ado nan sakik, ado nan mati, kan iyo ndak? Tapi kalau Allah mangecek indak, lai talok dek nan sakik tu. Ndak ado. Jadi, sipaik awak kini berjihad, badoa. Itu je. Ambo salalu mandoakan santri ko saluruhnyo. Baa supayo manjadi ulama. Baa supayo manjadi ustazah seperti Umi Rabiatul Adawiyah. Baa manjadi ulama besar seperti Buya Hasan Basri. Itu doa ka dakek urang ko sado. Tapi kalau indak manuruik Tuhan, ambo nan mambuek mandoa tu sia lo? Tuhan. Nan manyuruah awak mandoa sia? Tuhan. Mangko pandai awak mandoa sia? Dek Tuhan. Nan mambuek doa ko makabua sia? Tuhan. Ko diindak dek sia nan maindakan? Tuhan. Ko diiyoan sia nan maiyoan? Ah, Tuhan tu sadonyo. Manga awak lah nan ka basiap. Ko iyo kecek Allah manjadi ulama, eh. Ko indak kecek Allah, indak. Nanti, tapi nan jihad kito tetap mendoa. Badoa taruih. Ah, badoa taruih. Baa supayo jadi, manjadi ulama. Tapi keputusannyo dek awak atau dek Tuhan? Dek Tuhan keputusan. Nah, itulah. Jadi, berkah andaknyo bisa kito salalu mangaji. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.